Ingti Congress pen che-osi BJP kachingbedunji pura Nilip constituency rong arat aphan kachongthuipo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Ronghang arong arat atum aphan lunsepo Semson Ingti Congress amen pen che-osi BJP political party along kachepa-okdunji pura Nilip arat aphan tangka puisa kebai pen tangka 500 gari mate bus karlu lote nangkipilo pura rong arat aphan keparni toi pen rat pangrum-et pen lamchak ateng pen paplengpledet ajok rat atum aning kipung erset pungset rat hur chodutlo. Lasi ko-an ahok ma rat atum pen alamthe le arjuponlonang. Nilip Chokihola pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Amat non abangke? Bar kechethap 8 baji. 8 baji pen ko-an non ta. Non abang ave. Bang ave. Ke ning dopik. Ke non pilo klembom nangli? Hem lo. Hem damji ma la. Aning arong. Ta meeting dunlo dak ke nangli ning oi mo e? Oi. Koson nangphan nangthan lo? Lason lason lo. Koson. Neli hong meeting. Koson pipo pulo? Poisa nangpipo pu dak pulo. Ko-an, ni? Ko-an pulo? 500. Meeting dun na 500 pipo pulo. Oh, neli hong nang hong meeting adun. Non abangke poisa pi ma pen? Pipi. Abangke nangli non abang meeting dundelo. Dundelo. Hem chedam. Hem chedam. To, neli men ke Anthony Teron. Pini ladak meeting doji pu mass joining aputhak along hala korte Semson Ingti alangli mass joining along pini alang chepa-okdunji pusi alangli monit nangcheneplo. Netum aphan kadokave rong amonit api a-stand pen ta chingrumlo. Seta alang kachenep ajoine along pen inut aphan poisa 500 pipo. Gari kachethap pen lote piphetji jongsi poisa nangpithekthedet pote nangdun nangne pu ansi kipu pen apot monit ta chingrum-olo. Ta la angbong pen non abangke pachobaidet asonlo, gari ta hompli lo jo nangkele seta inut ta dun bang avedetpo. Lasi jongsi alang kechak ateng pen jongsi paplengji pute lason abangke klemkledet si kemeji ma pu. Rong asor. Athema rong asor atum amethang methang asai, amethang methang akam do-o angbong pensi kam chibikoksi dak nangkachingrumdun. Pini bai truck pen gari nangleji pu pen bai truck pen akanghong dun non, bai kep ta parthu-etlo. Lasi lason abangke chongthuithedet te pusi neli pen pipudam kangtung. Pini ke nangtum aphan nangthan ke komat atum? Pini meeting do lason pu. Oh, netum aphan nangkethan lake Dinesh Kuruwa aso, Dinesh nangthanlo. Lapen patovi arni sama apor monit pangrumlo. Lapen arong tin ta mane poisa abangke piji pusi alangtum kachechak pen apotsi pangrumlo. Lapen poisa kepiji pu abangke Semson Ingti si chechak pemelo, agari ta lasi nangketoilo. A-meeting ke konat pulo? A-meeting abangke Diphu along. Diphu along. Mane gari karlulo pulote inut pen 500 nangpipo lapusi nangchak he. Pipo pusi kechaklo. Kapo dap ta, dap rang ta chevangsi mane poisa jongsi nangpithekthe pote nangtum gari ta arlu nangne, gari ta khangchek nang pu ansi nangpu he. Pote poisa ave pote gari si nang arlu nangne pu anlo he nangchak he. Oh, la-ansi nangchaklo. Sitame non abangke monit ta ave, poisa ta ave. Ave. Poisa ulai dam lang vangpo pu atum ta vangvedetlo, chongthuidetlo. Ke nangtum mane la rong rat atum aphan abangke ne hara hasti lapu nangpanghong ret lapu hedi. Oh, nangpanghong ret pu jalo. Lasi non abangke kachekak rengpipo pulo ya. Amen ko pini ke Semson Ingti. Semson Ingti. Di. Mane a-meeting bino details ke kosonlo la? Mane BJP meeting lapu ya ma, mate mass joining mane ma kopi meeting lo? Oh, a-meeting binong abangke mass joining po mane Semson Ingti abang BJP nathu kedunji. Kedunji lapen monit kachepaklangji pusi. Oh, nangtum la, aphan. Na, oh, na, nelitum aphan nangchenep lason gari ta nangkapothai lapulo he. Amatsi non abangke chongthuidet asonlo jo. Non abangke kadokave ta chedampo lapen la gari hompli ta khali khali pachedam nang pusi. Neli abang lamthe ningjeponlo jo, lapu-an vetlo.